Maˇ mehˍ. Chi lo hk'a baˬ cawˇ ca giˇ tuˬ yaˇ k'awꞈ kaꞈ lo. Shu shaˉ kiˇ tuˬ haiˬ la. Chi lo yaˇ k'awꞈ kaꞈ lo a laˇ shehˉ hawehˇ maˍ e, awˇ hawehˇ maˍ e, gaˇ sheˍ mehˍ. Yaꞈ shaw laˇ teˇ hinˉ taˉ sheˍ mehˍ. Yaꞈ shaw shiˉ shiˉ la taˉ sheˍ ngaˬ 10 mvuhˇ gaˇ sheˍ. 10 mvuhˇ ve a laˇ awˇ hawehˇ maˍ e hpaˇ gaˇ la maˇ shiˍ. Mehˆ shehˉ hawehˇ maˍ hpaˇ na maˇ shiˍ. Ngaˬ loˇ ve ngaˬ ciˇ yaˇ. Loˇ ve shehˍ nyi ngaˬ sheˍ. Awˇ lawˇ e, awˇ lawˇ 15 dawˬ. Loˇ hpawˇ leh g'uiˬ shi leh 60 dawˬ. Naˍ maˇ 50 dawˬ. Laˇ ngaˇ lawˇ e 10 peꞈ yaˇ. Laˇ ve yaˇ nyi teˇ hpaˍ pehꞈ jaˇ le ce. Nawˬ oˇ lo cawˇ ngaˬ chi ca hkiˇ yuˬ hkanˍ, ca hkiˇ yuˬ hkanˍ chi baˬ. Ca hkiˇ yuˬ hkanˍ. Loˇ chi ngaˬ la chehˇ mehˍ. Ngaˬ la mehˍ loˇ chi ngaˬ. Paw hkiˇ ngaˇ nyi a, saˍ saˍ laˍ pa taw hk'aˇ cuˇ tuˬ yaˇ mehˍ. Yawˇ teˇ g'aˇ chi hk'a leh loˇ ciˇ chi liˇ. Geh laˇ. Geh htaˇ. Geh htaˇ. Chi baˬ yaꞈ k'aw leh laˇ. Chi baˬ yaꞈ k'aw ce geh te. Loˇ daꞈ maˇ lawˬ leh. G'a maˇ g'a g'a ciˇ ce law. Miˇ neˬ ceh mehˉ hpehˇ chi ceh. Hk'e te ngaˬ ve shehˇ law ca yiˇ cawˬ cuˬ. Ca yiˇ cawˬ taꞈ ke pawehˇ law a yoˬ. Hk'e ve shu teˇ maˇ yaˇ maˇ caˇ shu maˇ te. Ka ka ca yiˇ ceh ca chiˇ te laˇ te caˇ laˬ ve. Caˇ lo law hk'aˬ lo ve. Nyi laˇ shehˍ laˇ ceh kuˬ a. A htoꞈ ve caˇ la law. Teˇ g'aˇ pa leh. Teˇ kaꞈ shaˉ laˬ le, ve teˇ yanˇ mehˍ. Yaˇ k'o teˇ hkiˇ maˇ gaˇ sheˍ la pa kaˇ oˬ. Teˇ mvuhˇ nyi mvuhˇ teˇ pawˆ ceh taˍ shaˉ chehˇ maˇ ca ga le leh kuˇ viˇ chehˇ nawˇ cuˬ teˇ pawˆ. Nyi ve, nawˬ caˇ. Chaw haˍ yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ maˇ cawˬ te leh, lo hkawꞈ haˍ yaˇ ceh maˇ cawˬ. Chi teˇ nyi nyi yehˬ maˇ cawˬ te mehˍ hpaˇ chi hpaˍ. Lo hkawꞈ chehˇ, lo hkawꞈ caˇ tuˬ te mehˍ. A yehˬ piˇ shaˍ chi caˇ lawˬ le ve, g'aˇ shaˍ piˇ shaˍ ca caˇ hu te g'a le ve. Chaw hk'e a chi teˇ g'aˇ caˇ hehˍ la. Caˇ hehˍ la. A shu miˇ htaˇ a miˬ te leh caˇ la. Chaw yuˬ ciˇ ve pa htaꞈ nawˬ nyi hk'e taˇ te chehˇ ve. Kawˆ tcuh ngaˇ kaꞈ na maˇ te. Kawˆ tcuh ngaˇ kaꞈ la na maˇ te. A ciˉ naˍ awˇ chi a meh 55. A loˇ 55 peꞈ la laˇ. 55 peꞈ a ciˉ naˍ teˇ g'aˇ awˇ chi. Eˬ, na lo piˇ pehˍ piˇ meh dawˇ hk'aˇ chi lo. A yehˬ caˇ k'o te piˇ laˇ nawˬ. A hpehˇ a hpehˇ te. Maˇ caˇ mawˬ hk'oˆ ve ve. Caˇ tuˬ caˇ chehˇ ma. Maˇ caˇ laˬ caˇ chehˇ. Chi lehˬ, Kaˇ laˬ kaˇ oˬ. Ciˇ ve oˬ lo hpaˇ kiˇ lawˬ teˇ kaˇ ve miˬ laˬ caˇ ha teˇ kaꞈ cawˇ na. Jiˇ leh hpaˇ kiˇ lawˬ teˇ kaˇ ve miˬ. Lo shaˉ kiˇ lo shaˉ ve. A hpehˇ liˇ maˇ heˆ baˬ laˇ. Maˇ heˆ baˬ, chi pehˇ caˇ hu meh dawˬ hk'a geh yawˇ maˇ caˇ ceˇ. G'aˇ shaˍ tiˉ fawˬ ceˇ ngaˬ cawˬ. A caˍ liˇ chehˇ yoˬ ve, g'aˇ shaˍ piˍ liˇ chehˇ yoˬ laˇ, caˍ meh meh dawˬ hk'a piˍ pehˍ heˆ hk'a sha. Taˇ te heˆ nawˬ. Maˇ te a maˇ piˇ te, hu te lo caˇ la mvuhˇ te lo. Nyi ma maˇ lawˇ ve heˆ laˇ mehˍ hk'e kuˉ leh e. Te te ve yehˬ maˇ cawˬ k'o maˇ chi pa. Meh dawˬ hk'aˇ nawˬ te pa. Yehˬ cawˬ chehˇ chi maˇ te le a mehˍ. Taˇ maˇ taˇ gaˇ maˇ chi te maˇ chi. G'a k'awꞈ g'a kaꞈ lo te ve maˇ, chaw haꞈ mehˍ maˇ chaw sha teˇ hpaˍ leh maˇ. Kaˇ kaˇ, shu kuˉ la ceh taˇ kuˉ tcuhˇ law nawˬ a. Shu ngawˬ puiˉ g'a mawˬ, a te yaˇ gaˇ naˍ yaˇ g'uˇ gaˬ piˇ ve ceh nawˬ a. Teˇ cawˬ caˉ shaˍ chehˇ ve, awˬ htawˇ maˬ cawˇ haˍ shu ve, maˇ maˇ leh ceh maˇ haˍ ve. Awˬ htawˇ maˬ cawˇ haˍ leh haˍ shu. Taˇ kuˉ yaˇ g'aˇ chaw te ngaˬ maˇ caˇ shu shaw caˇ ve oˬ. Maˇ caˇ shu g'a chaw chi ceh leh. Nawˬ lo maˇ g'a yaˇ gaˇ piˇ. Caˇ la ce meh chi meh, a ve na teˇ hpaˍ-oˬ, la le miˬ guiˬ maˇ cawˬ le taˇ la maˇ la gaˇ ve. La le miˬ guiˬ maˇ cawˬ. Ca liˇ a paˇ yoˬ meh ve. Taˇ yaˇ maˬ shu caˇ leh ve, ngaˬ maˇ caˇ taˇ ve, ngaˬ maˇ caˇ ve. Paw cuˇ teˇ hpaˍ laˬ laˬ ve laˇ hk'aˬ miˬ teˇ hk'e te leh, miˇ hk'aˇ puˍ cawˬ haw maˇ la. Ngaˬ cuˬ shaw pehˍ e. Miˇ hk'aˇ puˍ cawˬ haw oˇ k'o maˇ la yehˬ. Maˇ la e maˇ cawˬ e, la e cawˬ yoˬ e. Ok, taˍ ngaˬ leh jaˇ te. Gaˬ tuˬ leh awˬ kanˉ caˇ laˬ haˉ ve teˇ teˇ pawˆ leh awˬ kanˉ caˇ peuˬ nyi mvuhˇ shehˍ mawˇ kehˬ maˇ yeˬ vaˬ leh. Cuˬ lo ve a teˇ haˍ haˍ leh lo hk'aw mi laˬ leh awˬ kanˉ hpuˇ caˇ shehˍ yoˬ. Nyi maˇ cawˬ te leh, a chehˇ kuˇ maˍ ve chehˇ meh laˬ law. Awˬ kaˍ la haˍ haw leh, meh meh puiˉ awˬ kaˍ la haˍ haw te. A ca nawˉ kaꞈ ve le nawˬ. Te te ve kiˇ pa yaˇ kiˇ pa yaˇ. Ngaˬ chi lo ngaˬ mvuhˇ miˬ te choˬ gaˇ ve ngaˬ meh chi lo. Hu te gaˬ nawˬ paw leh. Paw hkiˇ ve yehˬ suhˍ maˇ lo gaˬ heˆ. Daꞈ sheˍ la paw hkiˇ nawˬ ve yehˬ. Nawˬ ve teˇ leh nawˬ ve tuˬ a la ve. Hpaw maˇ te g'a sheˍ naˍ. Nawˬ ve ve a te la maˇ baˆ ve g'a leh ve la. Nawˬ hkiˇ ve ve. Cawˬ ma kaˇ laˇ miˬ hk'aˬ miˬ awˬ suhˍ maˇ la te maˇ cawˬ tiˉ k'o. Maˇ naˆ pa hk'aˇ te te ngaw naˆ pa hk'aˇ geh maˇ chi la. Taˇ chi la e. Ngaw pa hk'aˇ geh ve ngaw. Ka daꞈ e naˍ. Te maˇ g'a ci la yawˇ ve teˇ yanˇ pa hk'aˇ oˬ. Te maˇ g'a ci yuˬ kaꞈ te ve laˇ sheˍ. Shu teˇ jaw teˇ jaw meh maˇ maˇ haꞈ doˆ heˆ le kuˇ yeˬ. Daꞈ laˇ. Ngaˬ chi a pun pa hkiˬ ve hkiˬ ve yehˬ suhˍ maˇ. Hkiˬ nuˇ kaˇ laˇ paˍ paˍ maˇ jaw geh a. Miˬ hpaˇ jaˇ. Maˇ heˆ taˍ pehˇ ve. Kawˆ ve meh, kawˆ ve meh. Mehˆ cawˬ, cawˬ nyi hpaˇ maˇ cawˬ taˇ geh zuhˆ la cawˬ. A chaˇ teˇ hpaˍ leh yuˇ leh teˇ hpaˍ leh maˇ cawˬ leh ma. Teˇ ha shaˍ chi kawˆ dawˬ ceˇ ce. Awˬ kaˍ nyi teˇ g'aˇ shehˆ chi teˇ g'aˇ ngaˇ chi hk'e te mehˍ. Heh, bawˇ heh. Leh maˇ yaˇ cawˬ e. Awˬ chiˇ leh ve ve. Hk'a shuˍ e, hk'a shuˍ nyi ma chi teˇ hk'a zuhˆ ceˇ. Nyi ma ceh kehˉ maˇ kawˆ ve. Daꞈ heˆ laˬ nawˬ. G'a mawˇ daꞈ ve k'oˆ mehˍ. G'a mawˇ daꞈ ve, yaˇ nyi lehˬ k'awꞈ cuˬ. สบายดี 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 Kawˆ kawˆ ve. Maˇ jaˇ mehˍ, maˇ jaˇ mehˍ yaˇ. Oˇ, chi hk'aw mehˍ hpaˇ-oˬ, baˬ laˬ maˇ chi ca giˇ a yeˬ cuˬ a ve a na mawˇ daꞈ leh, awˬ ma dawˇ ve mehˍ. Awˬ ha, k'awꞈ k'awꞈ hpaˇ daꞈ ve mawˇ daꞈ piˇ leh. Hpaˇ daꞈ ve, k'awꞈ a ceh mawˬ law maˇ mawˇ daꞈ ve. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Venˇ baˆ htaꞈ yawˇ hpfuhˇ baˬ peuˬ. Teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ hpehꞈ tuˬ yawˇ te peuˬ. Bon maˍ lawˬ leh hk'e le chehˇ-oˆ. Dawˇ sha tuˬ hk'a maˇ meh le. Yeˍsuˆ geh awˬ chawˇ maˇ te k'o, hk'aˬ ma g'a dawˇ haˍ tuˬ le. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hk'a chehˇ leh, sho shaꞈ tuˬ cawˬ maˇ ve laˇ. tuˬ hk'a biˇ cawˬ laˇ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ nyi g'aˇ va kuiˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ hto piˇ leh bon jaˇ. Nawˬ awˬ chawˇ nawˬ htaꞈ baˬ peuˬ laˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ ca hto piˇ-oˆ. Yawˇ nawˬ htaꞈ a yehˬ chi taˍ leh, dawˇ sha gaˇ sha la tuˬ yoˬ.